getting worse, huh? You better hit it for the runway. Huh? You better hit it for the runway quicker than he's trying to. Because it's getting bad. It's getting worse. This is getting very bad. Oh, yeah, low battery. Can you... Heb je de kat? Heb je de engine kat? Zoals je dan kan maken. Yes, dit gaan bad wees. Allemaal uit met kop. Allemaal uit met kop. Oké. Oké, allemaal uit kop. Oké. Nou, right. Yes. I don't know. Nee, het is nie my foon. Ja. Doe niet. Ja, hoe